Ethelam narjupo. Ate adam ke. Tangte, penang atum kangsarpo atum la, nangpangpangpi ahor ahal, kove bithi pu chorap phui nang bonte ho. Kave ong si han de. Ano charli ni kalau mati. So der madu ku ponde. Amen hai, amen ma. Oh, laso abang than-ik det ha. Nangli phu amen koson ne? Kopulo ma nanglo dunji. Kopulo ma nanglo dunji ante. Amen, amen di putra. Long le laso ne. Rengsarpo. Cha da, choklo. Do, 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 ne paprap ko ne. Cho bang, bang, bang. Adam kevang, asar kevang, jo, Ingti hem pen Hanse hem asor, lasi pini arni jimi arni kechok, arni jo. Lasi bang riso pen, ejang pen, sar pen, lar pen, Chinthong pen, Bikhoi pen. Lasi bang jo, alon pen, jo, ning arong pen, bolon pen jo, lasi jo, adam asar kepachok pini. Lasi la alanglitum henlo Hanse asor lo, Hanse asor pen Ingti asor. To ante la pu vai na. Armu. Ante to ithelam charju thunang. Oh. Pini kapangri, kapangdon arleng lam pen kosonlo armu kipuji la ha. Parok pen mang dora pen koina pupu. Sita Karbi atum alam binong pen kosonsi pu-ikpo. Kapangri kapangdon. Oh, oh, kalang. Kosong deng mang ke, ba khai bang pulo. Dora koina. Oh, dora koina lasi arleng alam pen choklim. Arleng alam pen mang ke, choklim pen mang ke, mili kalang, kali bang jelai. Pangri pangdon la pinso. Ka puri ne, pangri pangdon alus, alus. Oh, oh. Lasi ahok hak abang ke ilitum ta, nihang pachethang nang, pirthe pachethang nang, ilitum ta, bang alam dunjui ti. Dora koina pupu. Lasi ilitum arleng alam Karbi alam pen choklim abang ke lahenlo. Alir ta pipon ni, acham ta pipon ni. Lasi pini abang ke ilitum lasi pudam ni Karbi alam pen ke je kapangri apinso arloso sita alir acham pen jumesen pen abang ke sonsi pudam ni kapangri apinso po lapen kapangri asopi. Pudam pulote ilitum abang ke choklim pen ilitum Karbi alam pen dopo. Choklo armu dei. Nangliphan pasiksak. Koi koli pon theu. Mehei arnam. To mehei vainon.